Чӑваш кадет корпусӗнче ачасене тӗрлӗ енлӗн аталанма пур майсем те туса параҫҫӗ. Вӗрентӳ хыҫҫӑн кадетсене тӗрлӗ кружокра курма пулать. Ӑсталӑх лаҫҫи республикӑри ҫеҫ мар, нумай регионти ачасене те илӗртме пултарнине Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчин ҫумӗ Олег Машковцев та палӑртрӗ. Чӑваш кадет корпусӗнче уроксем вӗҫленсен те ачасем пушанмаҫҫӗ-ха. Вӗрентӳ хыҫҫӑн пултарулӑха палӑртмалли кружоксем ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Чӑн-чӑн ҫар ҫыннин темӗн те тума пӗлмелле. Вальс кӗввипе ҫаврӑнӑҫуллӑн ташлама вара пур кадетӑн та хӑнӑхмалла теҫҫӗ кунта. Паллах, ҫар ҫынни пулас ӗмӗтпе пурӑнаканӑн ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетесси пирки те манмалла мар. Турник ҫинче туртӑнасси, кире пуканне йӑтасси, ирӗклӗ майпа кӗрешесси тата ытти те. Кадетсемшӗн ҫаксем пӗрре те ют мар, кулленхи пулӑмсем. Пӑшала алӑра вылянтарасси те чӑрмав мар. Чӑваш кадет корпусӗнче ҫарпа космос юхӑмне мала кӑлараҫҫӗ. Ракета, самолет кӳлепи тума вӗренни ҫеҫ мар, ҫак енпе яваплӑ Раҫҫейри офицерсемпе те час-час тӗл пулаҫҫӗ. Жуков ячӗллӗ академи, Сызраньти вертолет училищи тата ытти те кадет корпусӗн партнерӗсем. Ҫывӑх вӑхӑтра кунта авиатренажер туянма палӑртаҫҫӗ. Пирӗн республикӑра Чӑваш кадет корпусӗ улттӑмӗш класран ҫар ӗҫне хатӗрлет. Ҫакӑнта вӗсем шкул предмечӗсӗр пуҫне ыттине те вӗренеҫҫӗ. Пирӗн патра ытти регионсенчен ачасем вӗренеҫҫӗ. Пурӗ пӗрле 31 ача. Ытларах Мари Эл, Киров облаҫӗ, Ульяновск облаҫӗ тата ытти те. Пирӗн тӗллев кадет корпус ӗҫне тата лайӑхлатасси, ҫӗнӗ енсем кӗртесси. Ҫуллахи каникулта ҫарпа спорт лагерӗ уҫма та планлаҫҫӗ кунта. Ҫакӑ пӗтӗмпех кадет юхӑмне аталантарма май памалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Наталья Мальчикова, Бахтияр Велиев.